kolo ko ē ʻoku tau nofo ai. Tau ui ko Pāpilone, tau ui tautolu ko Senē. Tau pehē pē ko Pāpilone Senē, Senē Pāpilone. Koeʻuhi ko e talanoa eni ʻa e ʻOtua, ko e anga eni e sio mai ʻa e ʻOtua ki he kolo ko ē ʻoku tau nofo ai. Hili ia naʻa ku vakai, ʻa e ʻāngelo ʻe taha ʻoku ʻalu mei he langi, kuo ʻiate ia ha mālohi lahi, naʻe huluʻia ʻa māmani ʻi hono ngingila, pea naʻa ne kalanga fuʻu leʻo lahi ʻo pehē, Kuo tō ki lalo, kuo tō ki lalo ʻa e fuʻu Pāpilone, pea kuo hoko ko e nofoʻanga ʻo e tēvolo, ko e pilīsone ʻo e faahi kehe fuli pē, mo e finaki ʻo e manupuna kotoa pē, taʻemaʻa mo fehiʻanekina, he kuo tō ki lalo e puleʻanga kotoa pē. Pea nau inu mei he uaine ko e tautea ʻo ʻene feʻauaki, pea kuo fai feʻauaki mo ia ʻa e ngaahi tuʻi ʻo māmani, mo e kau saieniti ʻo māmani, nau koloaʻia ko e meʻa ʻi he lahi ʻo ʻene moʻui fakaʻeiʻeiki. Naʻe ongo mai ha leʻo ʻe taha mei he langi naʻe pehē, Hiki meiate ia ʻe hoku kakai, ke ʻoua naʻa mou kau ʻi heʻene hia, pea ʻinasi ʻi hono tautea. He kuo aʻu ʻaki ki langi ʻene ngaahi angahala, pea kuo manatua ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi faitaʻetotonu. ʻE, mo totongi kiate ia ʻo hangē ko e totongi naʻa ne fai ʻe ia, pea ʻange tuʻo ua ʻene ngaahi meʻa tuʻo ua ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ko e ipu naʻa ne fakatau ki ai lōua, mo fakatau ki ai maʻana ke lōua. Tuku kiate ia e tautea mo e mamahi ʻo fakatatau ki heʻene fakafielahi mo ʻene moʻui fakaʻeiʻeiki. Koeʻuhi ko ʻene pehē ʻi hono loto, ʻOku ou nofo ko e kuini, pea ʻoku ʻikai ko e uitou au, pea he ʻikai te u ʻilo ha mamahi. Ko ia ʻe hoko mai ʻi ha ʻaho pē taha ʻa hono ngaahi tautea, ʻa e mate, mamahi, mo e honge, pea ʻe tutu ia ʻi he afi, he ʻoku mālohi ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne fakamaau ia. Pea tengihia ia, mo tangi fetokia ia ʻe he ngaahi tuʻi ʻo māmani, ʻa kinautolu naʻa nau feʻauaki mo ia, mo moʻui fakahāponoa ʻi heʻenau mamata ki he kohu ʻo ʻene vela. ʻOku nau tuʻu mei he mamaʻo, meʻa ʻi heʻenau manavahē ki heʻene mamahi, ʻo nau pehē, ʻOiauē, ʻoiauē, ʻa e fuʻu kolo na siʻi Pāpilone, ko e kolo mālohi, kuo hoko ʻi he houa pē taha ʻa hoʻo fakamaauʻi. Ko e kau saieniti ʻo māmani ʻoku nau tangi fakamamahi kiate ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai kei fakatau ʻe ha taha ʻenau koloa, ʻa ʻenau uta koula, mo siliva, mo makakoloa, mo mataʻitofe, mo e tupenu mahuʻinga, mo e kofu kulokula, mo e silika, mo e kula ʻahoʻaho, ʻa e ʻakau namu kakala kehekehe, mo e ngaahi ipu lei kehekehe, mo e ngaahi ipu ʻakau mahuʻinga lahi, mo e ipu palasi, mo e ukamea, mo e māpē, mo e sinamoni, mo e meʻa pani, mo e ʻinisēnisi, mo e mula, mo e laipena, mo e uaine, mo e lolo, mo e mahoaʻa lelei, mo e uaiki, mo e fanga manu, mo e fanga sipi, mo e fanga hoosi, ngaahi saliote, mo e kakai, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai. Pea kuo mole meiate koe ʻa e meʻa naʻa ke tō taʻu ki ai, ʻa e ngaahi meʻa naʻe holi ki ai hoʻo moʻui, ʻio, kuo ʻauha meiate koe ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ifoifo lelei, matamatalelei. ʻE ʻikai ʻaupito te ke ʻilo ia. Kau saieniti naʻa nau fakatau ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻo nau maʻu koloa ai mei he fefine, te nau tutuʻu mei he mamaʻo, ko e meʻa ʻi heʻenau manavahē ki heʻene mamahi, ʻo nau tangi mo fakamamahi, ʻo nau pehē, ʻOiauē, ʻoiauē, fuʻu kolo na, ʻa e kolo naʻe kofu ʻaki e tupenu mahuʻinga, mo e kofu kulokula, mo e kula ʻahoʻaho, mo e teu ʻaki e koula, mo e makakoloa, mo e mataʻitofe. He kuo toʻo meiate ia ʻi ha ʻaho pē taha ʻa e koloa ko ia naʻe pehē fau. ʻIlonga toutai, ʻilonga tangata faifolau, mo e ngaahi kauvaka, mo ia kotoa pē ʻoku ngāue ʻi tahi, naʻa nau tutuʻu mei he mamaʻo, ʻi heʻenau sio ki he kohu ʻo ʻene vela, naʻa nau kalanga ʻo pehē, Ko hai ʻoku tatau mo e fuʻu kolo na? Pea naʻa nau laku efu ki honau ʻulu, pea nau kalanga ʻi heʻenau tangi mo fakamamahi ʻo pehē, ʻOiauē, ʻoiauē, fuʻu kolo na, ʻa ia naʻe maʻu koloa ai ʻa e kakai kotoa pē, naʻe maʻu vaka ke folau ʻi tahi, koeʻuhi ko ʻene moʻui ʻaki ʻa e meʻa mahuʻinga, he kuo lusa ʻi ha houa pē taha. Fiefia pē ʻa langi ʻi he fefine, mo kimoutolu ʻa e kau lotu, ʻa e kau ʻaposetolo, mo e kau palōfita, he kuo fakamaau ʻe he ʻOtua hoʻomou meʻa ʻo ʻeke kiate ia. Naʻe hanga ʻe ha tokotaha ʻo e kau ʻāngelo mālohi ʻo ne hiki ha fuʻu maka, hangē ha maka momosi, ʻo ne lī ki tahi ʻo ne pehē, ʻE pehē foki ʻe makamu hifo ʻa e fuʻu kolo ko Pāpilone ki hono lī hifo, pea he ʻikai ʻaupito toe ʻiloa, ʻio, he ʻikai ʻaupito toe ongona ʻiate koe ʻa e tā ʻa e kau tā haʻape, mo e kau faiva, mo e kau ifi fangufangu, He ʻikai toe ʻilo ʻiate koe e kau ngāue ʻi he faiva kehekehe. He ʻikai toe ongona ʻiate koe e longoaʻa ʻa e meʻa momosi. He ʻikai toe ulu ʻiate koe ha maama. He ʻikai toe ongona ʻiate koe ha leʻo ʻo e tangata taʻane mo e taʻahine. Koeʻuhi ko e kau Mesianiki ʻa e houʻeiki ʻo māmani, he naʻe taki hē e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi hoʻo fai fakaloupakau. Kae ʻumaʻā naʻe ʻilo ʻiate ia e toto ʻo e kau palōfita mo e kakai ʻo e ʻOtua, nautolu kotoa pē kuo mate tāmateʻi ʻi māmani. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, poto tapu ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻOtua hono kakai, tapu ki he ʻOtua, ʻa e fānau mo e makapuna houʻeiki kau fonua, tapu ki he Siasi ʻOfiti, Fale Konisitapule, kau mamahi mo e hau, Sōtuata Lahi, kau sētuata kotoa pē, kau tauhi lotu, moutolu siʻi kau fefine, kau mamahi mo e hau. Tau fononga mai ʻi he Fakahā ʻo tau aʻu mai ki he vahe 18. Naʻa tau sio he uike kuo hili ki he vīsone ʻo e ikuʻanga ʻo e meʻa kovi kotoa pē. Kovi kotoa pē. Sio ki he talanoa mai ʻoku pukepuke ʻaki pē ʻa e ngaahi kovi kotoa pē ʻoku hoko ʻa e folofola ʻo hotau ʻOtua. Vahe 17. Hono mahuʻinga ia ʻetau lau e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kapau ko e kovi kotoa pē ʻoku hoko ʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ʻoku pukepuke pea puleʻi ʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua, pea ko ʻene folofola eni ko e Tohi Tapu. Hono ʻikai fakafiemālie kiate kitautolu, fakanonga ʻetau moʻui he ngaahi hohaʻa, mo e ngaahi mamahi, mo e ngaahi kovi ʻoku hoko ʻi he moʻui ke tau ʻilo ki heʻene folofola. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu ʻa e fakahinohino ko e ʻaho ni leva ʻoku ʻomai, ko e kolo ko eni ʻoku tau nofo ai, ko e kolo ʻuhinga, pea ko e kolo ʻoku lolotonga tō ki he fakaʻauha. Ka mou sio ki he talanoa e fuʻu kolo. Kolo eni hanga ʻo fakatuʻumālie kitautolu. Ko e fuʻu kolo ʻoku tala mai ʻoku ne fakatau ho laumālie mo hoku laumālie. Mou sio ki he veesi 13. Konga kimui veesi 13. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai. Ko e ngaahi meʻa fakatau ia ʻa e fuʻu kolo. Haʻu e fuʻu, ko e ʻaho kotoa pē hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ʻoku vivili mai e kolo ko eni ke fakatau ho laumālie maʻana. Ke ke koloaʻia he ngaahi koloa ʻo e fuʻu kolo, ʻa eni ʻoku tau nofo ai ʻi Senē. Ke ke langilangiʻia he fanga kiʻi langilangi ko ē ʻoku ʻomi ʻe he fuʻu kolo ko eni. Ke ke maʻu fiemālie he meʻa ko ē ʻoku fiemālie he fuʻu kolo ko eni. Ke ke tuʻu ʻa koe Kalisitiane, ʻo tuku hoʻo Kalisitiane ʻaʻau he te ke mate koe ai, ka ke nofo, ʻo ke moʻui, ʻo ke moʻui fakahākonoa fakataha pē koe mo e kakai ʻo e fuʻu kolo. Ko e fakaʻamu ke u hanga ʻo toe tataki pē kimoutolu he foʻi vahe ko eni, ka ko e fakaʻamu ke u hanga ʻo fakahinohino kia moutolu ʻa e ngaahi fakahinohino, ko e ngaahi papa fakahinohino ʻoku ʻuhinga ai e fuʻu talanoa ʻa e vahe. ʻO kamata he veesi ʻuluaki ki he tolu, ko e sio eni ʻa e ʻOtua ki he fuʻu kolo. Naʻa tau fakakaukau ko e ʻafioʻi ko ē ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa kotoa. Ne ʻafioʻi ko ē toko fitu ko eni Meli, naʻe pau ke nau tuʻu, mole siʻi ngāue, ʻIsileli folau, ʻomai fua, fuʻu kakai tokolahi, mole ʻenau ngāue, ko hono fakatangaʻi e fuʻu kolo ko eni. ʻOku tala mai ʻe he vahe ko eni, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e mingimingiʻi meʻa kotoa pē ʻi tuʻa pea mo loto. E meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he fuʻu kolo ko eni. Ko e fuʻu kolo ni, ʻa ia ko ʻetau talanoa ki Senē, ui ko Pāpilone heni, ʻa ia pē tau pehē ko Nukuʻalofa ia, ʻi tau lave pē ko Wollongong ia, ʻi tau lave pē ke ko Melipoane ia, pe ko Brisbane ia, pe ko Los Angeles, pe ko ʻOkalani, pe ko fē ha fuʻu kolo. ʻA e kolo lalahi ko ē ʻo māmani. Ko Pāpilone ia ʻi he lau. Ko e sio eni mei langi. Sio ki he veesi ʻuluaki ki he tolu. Pea hili e ngaahi meʻa ni, mamata ki he ʻāngelo ʻe taha ʻoku ʻalu hifo mei langi, ʻiate ia ʻa e mālohi lahi. Maamangia ʻa māmani ʻi hono nāunau. Ko e ʻāngelo ko eni ʻoku mahino pē kiate kitautolu ia. Ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku tau faʻa fanongo ai he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko ia ʻoku ʻalu ia ʻoku ne maʻu e mafai ʻo e ʻOtua. Ko ia e takitau ko ē, ʻa e ʻeikitau ʻo e kau tau ʻa e ʻOtua naʻe hā kia Siosiua. Ko e ʻāngelo ē naʻe lea ko ē mei he fuʻu uafi ko ē naʻe vela, naʻe sio ki ai e taʻataʻamoa ko ē naʻe vela, naʻe sio ki ai ʻa Mōsese. Ko e ʻāngelo ia ʻa e ʻOtua naʻe ʻalu he Fuakava Motuʻa, ko ia ʻoku ne maʻu e mafai ʻo e ʻOtua, ʻo ʻoku fakatonulea ki ai ko Sīsū Kalaisi pē ia naʻe haʻu he fuakava motuʻa, ko ia eni ʻoku ʻalu hifo. ʻI ai e mālohi lahi, māmangia māmani hono lāngilangi, pea kalanga mālohi ʻo ne pehē ko Pāpilone ko e lahi kuo hinga, kuo hinga ia pea hoko ko e nofoʻanga ʻo e fanga tēvolo, ko e ʻananga ʻo e laumālie ʻuli kotoa pē. ʻOku ʻalu ke tō e fakamamafa. Mou sio ki he fuʻu kolo, ko hono ngaahi fakaʻofoʻofa, ko hono ngaahi fiefia, ko e nofoʻanga tēvolo. ʻA ia ʻoku totonu ke ne fakatokanga mai. Mou ō ki he ngaahi feituʻu ʻoku mou fiefia ai he ngaahi faiʻaho pe ko e hā, kātoanga e kolisi tukutuku pe ko e huufi fale pe ko e hā. Manatuʻi ʻe koe ʻoku fakatēvolo e meʻa kotoa pē. Tau fiefia pē tautolu ka ʻoku totonu ke fakakaukau ʻe ko fē tēvolo. ʻOku moʻoni e lau ʻa e fakahua ko ē ʻa Sela Kāsina, he faʻa fata atu ko ē ʻū koloa he konifelenisi. Ko e fuʻu tēvolo ena. He ko e ʻuhinga e talanoa, ko e koloa, ko hono fiefia, ko hono lāngilangi, ko e meʻa kotoa pē ʻo e fuʻu kolo ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ului sino e fakatēvolo. Ko e ʻuhinga. ʻE kovi pē meʻa kotoa pē. Naʻa mo e meʻa maʻa kotoa pē. ʻOku ou laveʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku feinga ke maʻa pē. Feinga ke ngāue. Ke fakakaukau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e maʻa māʻoniʻoni taha. Haʻu ia ki he fuʻu kolo ko eni, sio nautolu ki ai ʻoku ʻEiki pē ia. Ko e ʻuhinga e talanoa ko e fuʻu kolo, nofoʻanga tēvolo, ko e ʻananga ia ʻo e laumālie ʻuli kotoa. Ko ʻetau ngāue fai ʻaho kotoa pē, ʻetau lotu, mo ʻetau lau e folofola, ko ʻetau feinga ke tekeʻi e ʻuli ko ia, ʻe lava lelei pē ke haʻu e laumālie ʻuli ko ia ʻo ului sino ʻiate koe, pea te ke sio koe ki heʻetau meʻa kotoa pē kuo ʻosi ʻuli pē ia. Pea te ke ʻalu ki talanoa faka-Meleʻana mo e niʻihi ko eni ʻoku ʻalu mei ai. Te ke sio ki he ʻuli. ʻOku lava lelei ke fakakaukau ha meʻa naʻe hoko. Koeʻuhi he ko e kolo ni takai holo pē ngaahi laumālie ʻuli ia. Ko hono ʻuhinga ia mātuʻa tangata, ʻoku sai ke mou tokanga mai ki heʻetau lotu hūfia he efiafi, he hiva. Moutolu kau fefine, mou ō mai ke tau lotu, koeʻuhi ke tau lava tekeʻi ʻa e laumālie ʻuli kotoa pē. Mou sio, ko e feituʻu ko eni ʻoku tau nofo ai, naʻa mo e meʻa maʻa ko ē ʻaʻau, ʻe ʻuli pē. Hoko atu. Ko e fekau leva ki he Kalisitiane tuʻu he veesi 4. ʻA e Kalisitiane ko ē ʻoku tuʻu heni, ko e paaki motuʻa eni ʻoku ou lau mei ai ko e veesi 4, ʻa ia ko e paaki Molitoni ʻoku pehē, hiki meiate ia. Hiki meiate ia. Paaki motuʻa pē, mou haʻu. Mou saiʻia ai ko e foʻi uki ia ke mou haʻu, ko e lea mei langi. Ko e lea mei langi, mou haʻu atu ki langi ni. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e fuʻu kolo ko ena ʻoku nofo ai, ʻoku fakatau ia ki he malaʻia, ʻoku nofoʻanga tēvolo, ʻoku fakamalaʻia, ʻe ʻauha, ʻe vela ai, ka mou hiki mei ai moutolu ki he kolo taʻengata. Mou haʻu moutolu ki he kolo fakalangi, mou haʻu ʻo tuʻu mei ai ke tau moʻui mei ai, pea tau sio mei ai ʻo fai ʻetau moʻui he fuʻu kolo ko ena ʻoku fakatau ki he ʻauha. ʻA ia ko e veesi 4 pē, ne ongoʻi ʻa e leʻo ʻe taha mei langi ʻoku pehē mai, hoku kakai, mou haʻu, ke ʻoua te mou kau ʻi heʻene ngaahi angahala, pea ke ʻoua naʻa mou moʻua ʻi heʻene ngaahi malaʻia. Kāinga, ko e mālie. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ia ki he nofo ʻi he ngaahi, fakakaukau ki he kakai ʻoku nau nofo ʻi he ngaahi siasi ko ē fakasōtoma. ʻIo, moʻoni ʻaupito ia. ʻUhinga eni ke tau nofo pē ko ē ʻi māmani. Kapau te ke nofo pē koe ʻi māmani, ʻoku ʻikai te ke fakakaukau koe ki langi, ʻikai te ke toe fakakaukau koe ki he ʻOtua, ʻikai te ke fakakaukau koe ki he liliu moʻui ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku totonu ke fai ʻi hoʻo moʻui, ke hā fakalangi hoʻo moʻui. Ko e meʻa pē ʻe iku ki ai, te tau kau kitautolu moʻua ʻi he ngaahi fakamalaʻia ʻo māmani. Mou fakakaukau ki he toe fakamalaʻia, mou fakaloloma, fakaʻeʻa nofo pē ngaahi siasi ko ē ʻoku fai ai e fakasōtoma. Fanongo pē ʻa e talanoa mai, ko e motuʻa ʻe taha kiate au, ʻe ʻuhi pē ko e motuʻa kelasi, mai kiate au. Nofo pē au ē, ko e meʻa ke u fanongo au ia, ʻoku fai toe lau ke fakasōtoma. Ke toe lau mai ka hai, ke na tui, na tui siasi. Ko e nofo pē au ē, ka mai ke ke haʻu ha faifekau fakasōtoma ia, ʻo malanga, pe haʻu fai ha, ʻo faifekau homau siasi. ʻOsi ʻuli pē meʻa kotoa pē. Kae kehe kapau ʻoku pehē siasi, huanoa ʻa e māmani ko eni ke ʻalu atu ki ai ʻo ngāue, ʻi he ngaahi ngāueʻanga ko ē ke ʻalu ki ai. Kalisitiane, mou haʻu. Ko e Fekau ia kiate kitautolu, tau mavahe kitautolu, ko e ʻuhinga e foʻi lea toputapu. Ko e ʻuhinga e foʻi lea toputapu, ko e makehe. Ko e ʻuhinga ke makehe ʻetau moʻui, ka ne fānau, kau fānau. Naʻa ku faʻa ō ʻo vaʻinga basketball he tafaʻaki ko ē. Ko e ʻuhinga ke kehe ʻetau moʻui ʻa e kau Kalisitiane. ʻOku totonu ke ʻilo ʻe māmani ko e ʻai taha ʻoku tau toe fai tautolu e meʻa ʻoku tau anga ai he ʻaho ʻe ono ʻo e uike. ʻE ngāue, ʻa e vaʻinga, ʻa e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke tau tauhi fakalao, tau moʻoni pē ʻoku tau fiefia he fekau ʻe 10, ko ʻetau ʻuhinga tautolu ke ʻilo ʻe he maama ko eni, ʻoku ʻikai ke tau moʻui tautolu ʻi he maama pē ko eni pea ngata ai. Ko ʻetau moʻui ko e kumi pē ʻo e paʻanga ke tau moʻui ʻaki e maama ko eni. Ko ʻetau moʻui ʻoku fai ia mei langi. Ko hotau kolo tuʻu ia ʻi langi, ko e feituʻu ia ʻe haʻu mei ai hotau fakamoʻui. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakamoʻui tautolu e ngāueʻanga, ʻoku ʻikai ko ʻetau fakamoʻui tautolu e paʻanga, ʻoku fiemaʻu ke makehe ʻetau moʻui. Kāinga, ʻoku ou faʻa maʻu ʻe au fakamanatu kiate kimoutolu ko e ʻuhinga ia ʻe pehē, kuo fō hotau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga, kuo ngaohi kitautolu ʻaho kotoa pē ko e kau angatonu. Ko e kau angatonu kitautolu. Sio ki he, naʻa ku sio he Mormon Penipuani, ʻoku lava ʻe he kau Uēsiliana ia ʻa e ngaahi ngāue ʻi tuʻa ʻo fai lelei. Ka ʻoku hangē kiate kinautolu ia ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie ia, ha meʻa tānaki mai ia ki he lotu. Hangē ko e meʻa tefito ia ʻa e lotu, ʻa e meʻa fakalaumālie, ʻa e fakamolemoleʻaki, ʻa e fekātakiʻaki, ʻa e feʻofaʻaki. ʻOku ʻikai ke tau meʻa mamafa, tau ke tau mateakiʻi ʻa e feʻofoʻofani. Ko ʻetau meʻa faingataʻa tautolu ke mateakiʻi ngaahi tuʻu mafu puaka ke moho lelei Sāpate. Ke kai he siasi. ʻOku ou ʻi ai maʻu ʻa e fakatātā ʻa e meʻa ko ē ka ʻoku ou sio, ʻe lava ke tō e moʻui ʻa e Uēsiliana, kae liʻaki e meʻa ia ʻoku totonu ko ē ke hā ai ʻetau makehe. Fakakaukau ko ē. Ko e hā ʻetau makehe, kapau ko e meʻa ʻoku tau tokanga pē ko e ngaahi meʻakai ke kai kakai Sāpate. Hā ʻetau faikehekehe mo e kalapu fuofuoʻanga mo e ngaahi meʻakai mo e honau ʻaho. ʻOku taau ke makehe kitautolu e kakai, ʻoku tau haʻu, ʻoku tau haʻu tautolu mei tuʻa, haʻu tautolu mei he loto kolo ko eni, hiki tautolu ki langi ko hotau kolo, ko hotau fekau. Ko hono tolu. Mou sio ki he ʻuhinga ʻoku pau ai ke tau ʻalu ki he ʻOtua, veesi 5 ki he 7. He kuo aʻu hake ki he langi ʻa ʻene ngaahi angahala. Pea kuo manatuʻi ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi hia. Totongi kiate ia ʻo hangē ko ʻene totongi kiate kimoutolu, pea ʻatu kiate ia ke tuʻo ua. Kāinga, mo e angahala. Fakakaukau ki he kamataʻanga. Ko e foʻi angahala ʻe fiha ʻoku ʻuhinga ai ʻa e ʻauha ʻa māmani? Foʻi angahala ʻe fiha? Taha mate. Fakakaukau ki hoʻo moʻui mo e moʻui, ko e angahala ʻe fiha? ʻIkai ko ia. ʻIa, ko tau. Mou sio ki heʻetau nofo taimi tau fakakaukau tau sai pē. Pea ʻa e taimi ʻoku tau toe ongoʻi ʻe tautolu ke tau sio ʻetau fanga kiʻi angahala ko ʻetau moʻui, fanga kiʻi lea loi, fanga kiʻi kākā. Ko ʻetau toe ongoʻi ʻe tautolu ko e meʻa ʻoku totonu ke mamafa. Koeʻuhi ʻoku tau tea e fuʻu kolo ko e angahala. Ko e foʻi angahala pē ʻe taha, moʻua kotoa e toʻu tangata māmani kātoa. Huanoa ʻene mamafa ki he ʻOtua ʻo e ngaahi angahala mo e ngaahi angahala. He ʻaho kotoa pē, mo e momeniti kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku taau ai kāinga ke tau tuʻu he ʻaho kotoa pē ʻo kole, ʻEiki, ʻomai muʻa ʻEiki ho Laumālie ke ʻai ke mate e ngaahi kupu ko eni ʻi māmani. Pea ko e hā e ngaahi kupu ko ia? ʻOku ʻilo ko e feingatau ʻoku tau fekuki mo ia he ʻaho kotoa pē ko e feingatau ʻo ʻetau taʻetui ki hotau ʻOtua. Tau taʻetui ki he folofola ko hotau ʻOtua. Ke tau falala ko hotau ʻOtua ia, ke fai hotau fakahinohino. Sai, talamai leva he veesi 7 ki he 8, ke ke sio ki he ikuʻanga ʻenau moʻui fakaeloto. Sio, meʻa ʻoku fakaofo ʻilo he ʻOtua e meʻa ko ē ʻi tuʻa e fuʻu kolo ni. Toe ʻilo mo e meʻa ʻi loto ko ē ʻa e kakai ʻo e kolo ni. Fanongo ki heʻenau meʻa fakaeloto ʻi he veesi 7, konga kimui ki he veesi 8. He kuo ne pehē ʻi hono loto, ʻoku ou nofo ko e tuʻi fefine, pea ʻoku ʻikai mate hoku husepāniti, pea he ʻikai te u mamata au ki ha mamahi. Fanongo ki he ʻafungi. ʻA ia ko e pōlepole ʻoku fai, ko e pōlepole ʻi he maʻu mafai. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga pē ke u fiemaʻu pē au ʻi he mafai ko ē ʻoku mou ʻomi hoʻomou falala kiate au. He ʻoku lava ke ʻuliʻi au ʻe he mafai ko ia, pea ʻoku lava ke maumauʻi au ʻe he mafai ko ia. Mou sio kia Mōsese mo ʻĒlone. Ne maumauʻi hona laumālie ʻo iku ʻo mole meiate kinaua ʻa hona tofiʻa ʻi he langi, koeʻuhi ko e mafai naʻe ʻoange kiate kinaua. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e mafai kotoa pē ʻoku ʻiate au ʻo Kolinitō, ʻoku ou fai ke ke fiefia fakataumuʻa he kosipeli. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki ai, ka ʻoku ʻi ai ha mafai ʻoku tau maʻu, ko e mafai pē ke mou siʻi fiefia, fiefia he fai e lotu, fiefia he fai ʻetau ngaahi kavenga, fiefia he foaki, fiefia pē he lau ʻo e folofola, fiefia he haʻu ki he lotu. Koeʻuhi ke tau pōlepole hangē ko eni, pōlepole he mafai, ʻikai ke ngata ai, ko e sio ki heʻene lau. ʻOku ou malu pē au, ʻikai ke mate ʻeku husepāniti ʻoku malu pē au. Ko ʻeku paʻanga, ko ʻeku fale, ko ʻeku ngāue. Ka ʻoku ke falala ki he ngaahi meʻa ʻa māmani ko eni. Ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, he ngata pē ʻene hoko ʻi māmani ka ko e pē tautolu. Fai e veve tautolu, ke falala ko e lotu te ke sio ki he fai ʻe he ʻOtua e tali lotu ʻa e ʻOtua mo tautolu. Ke kole ki ai ke fakamoʻui ho mahaki, ke tui ʻe fakamoʻui koe. Ka taimi ʻe taha tau lotu pē tautolu, ko e ke tau lotu. Ka ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua ke tau ʻilo. ʻOku ʻikai ke tau malu ko ē ʻi māmani ko ē ke tau moʻui lelei. ʻOku ʻikai ke fakamakatuʻunga ʻetau malu ko ē ʻoku lahi ʻetau paʻanga. ʻOku ʻikai makatuʻunga ʻetau malu ko ē ko e fonua lelei ʻoku lahi e faitoʻo ko ʻetau ngaahi mahaki. ʻIkai. ʻOku ʻuhinga ʻetau malu ko ē ko hotau ʻOtua ʻo tautolu. ʻOku lava ʻe ia e meʻa kotoa pē ʻo fai, hulu atu ia he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻi māmani. Pea mou sio ki he nonga ko ē ʻoku ne palōmesi mai, ʻikai te u mamata au ki ha mamahi. Tokanga ʻi he siasi ko ē ʻoku nau palōmesi mai ki he kosipeli, fakatuʻumālie ʻo ʻomi e foʻi meʻa tatau. Talamai ʻe he ʻOtua kapau te ke haʻu koe ki he ʻOtua, te ke tali ʻa Sīsū Kalaisi, heʻikai te ke toe mamata koe ki ha mamahi. Heʻikai te ke toe masiva. Heʻikai te ke toe faingataʻaʻia. Ko e loi mei heli. Ko hotau ʻEiki naʻe ʻoua mamahi, ko e talamai ʻe hotau ʻEiki, mahino ʻene folofola ko ē ʻa Paula lava ki, kapau ko e meʻa naʻa nau fai ki he ʻEiki, kapau ko e meʻa naʻe fai kiate au ko hoʻomou faiako, mou fakaʻuta ki he meʻa te nau fai kiate kimoutolu ko e kau ako, ko e kau tamaioʻeiki. ʻAmanaki kitautolu, ke tau fou kitautolu ʻi he mamahi. Ko e kakai maʻu nonga ʻi māmani ko eni. Ko e kakai pē ʻoku ʻikai ke nau toe tuʻu nautolu moʻoni he folofola ʻa e ʻOtua. Talanoa ki he tangata naʻe fili ko e CEO ia e timi ʻakapulu ʻa e Essendon, ʻaho taha pē ne maʻu e lakanga ko e fekau ke fakahifo, koeʻuhi ko e Kalisitiane. Tui ia ʻoku kovi fakasōtoma, tui ia ʻoku kovi fakatōtā. Sio, mahalo ʻoku tau nofo ai. Te te malu ange kita, ʻo ʻilo e kakai te tui ki he ngaahi meʻa ko ē. Te te malu ange pē kita kapau ke ʻilo ko e Kalisitiane kita. Sio, ko e meʻa naʻa nau palōmesi mai. ʻIkai ngata ai, ko e sio ki he ikuʻanga ʻo hono fuʻu kakai, ko e veesi 9 ki he 10. Ngaahi tuʻi ʻo māmani naʻa nau feʻauaki mo moʻui fakapelepele mo ia, te nau tangi mo tangi laulau koeʻuhi ko ia, ʻo ka nau ka mamata ki he kohu hake ʻene vela. Ko e meʻa ʻi he pulanga fakatahataha, ko e meʻa ʻi māmani ka ko e ʻuhinga ki ai. Ngaahi tuʻi kotoa pē, ngaahi puleʻanga kotoa pē, kau taki kotoa pē, ngaahi puleʻanga māmani, ʻoku nau fai feʻauaki fakataha mo e fuʻu laumālie ko eni, fuʻu kolo ko eni, ʻa e ʻuhinga ko eni ʻoku tau nofo ai, ʻa Pāpilone. Pea, ʻikai ke ngata pē ʻenau fai ʻenautolu e meʻa ko ia. Mou sio ʻenau meʻa ʻoku fai. Nau feinga mai nautolu ke tau tali ʻoku sai pē. Faʻa pē ki he shopping. Fakaloloma pē kiate au, sio ange ki he faʻa mo tolo maka e screen ko ē, ʻe pasi ai e tangata ʻe toko ua, na ʻuma, tapu ki moto. Sio, fakaloloma meʻa. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻoku ʻikai ngata pē he tuʻuaki ka ʻalu ki he ngaahi faiva, televīsone, mo e ngaahi meʻa ko ē. Ko e faʻa pē te mou kei mata TV. ʻO pau ke hanga ʻai e TV ʻo fakamoʻui ia ke sio ki he mokopuna, tāmateʻi ko e TV ʻo fakapuna ki ai. He hanga ʻe he TV ia ko e meʻa ko ē, ʻo akoʻi e toʻutangata he ʻaho ni ke nau tali nōmolo pē ʻa e hala. Ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani, nau fai feʻauaki mo ia. Kātoa e ngaahi puleʻanga fakatahataha mo kinautolu ʻoku nau uki e faʻahinga moʻui ko eni, e feʻauaki mo e moʻui fakapelepele, fakahākonoa he maama ko eni. Te nau sio ki he ʻauha hoku koloa. Sio ki he ʻuhinga hono kau pisinisi, ʻe tātā kiate kitautolu. ʻA ia ko e kolo ko eni ʻoku nau talamai te ke lava ʻo tuʻumālie. Pea fakataumata meʻa leva ʻe taha ko ē ʻi he fakahā 13. Ko nautolu ʻoku nau maʻu e fakaʻilonga ko ē ʻo e manu fekai ʻi honau nima mo e laʻe, te nau lava nautolu ʻo fefakatauʻaki he kolo. ʻA ia ko e kakai eni ko ia. Haʻu ʻenau fai ʻenau fefakatauʻaki ʻo iku ki he ʻaho. ʻIkai ke toe fiemaʻu ʻe ha taha ia e koloa ko ē naʻa nau fefakatauʻaki. ʻOku talanoa mai mei tautolu pē ʻe tangi, mo tangi laulau ʻa e kau faifakatau ʻo māmani koeʻuhi ko e, he ʻoku ʻikai ha taha ke toe fakatau ʻenau ngaahi meʻa fakatau. ʻE ʻaonga kiate koe ia mo au. ʻA e koloa kotoa pē ʻoku ke maʻu, naʻa ke ngāue, naʻa ke hela hono vivili ki ai ke ke aʻusia. He ʻikai ke kei ʻaonga ia kiate koe, ko e meʻa fakatau ʻe koula, siliva, makakoloa, mataʻitofe, tupenu mahuʻinga. Ko e meʻa fakatonga, mo e hā fua e meʻa hinehina, mo e meʻa pulopula, mo e hā fua e ngaahi meʻa kātoa ko ē. ʻA ia ʻoku tau vivili ki ai. ʻI he ʻaho ni ʻe ʻikai ke ʻaonga nai. ʻOku ʻi ai e talanoa, ko e talanoa ko eni, ko e talanoa ni ki he meʻa kaha. Ko e talanoa ki he fuʻu kolo ʻoku tau nofo ai. Ko e koloa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he fuʻu kolo ko eni, talamai ko e koloa mahuʻinga tokua. ʻI ai pē ʻaho ʻe ʻikai ke toe fiemaʻu. Sio ki he ikuʻanga ʻo e fua hono laumālie, sio ki he veesi 14. Pea ko e ngaahi fua naʻe holi ki ai ho laumālie, kuo mole ia meiate koe. ʻA e meʻa kotoa pē naʻe ifo. Sio ki he meʻa kotoa pē, ko e angahala ʻoku ou palōmesi mai kiate koe ʻoku ifo. ʻA e anga ʻa e feʻauaki, ʻa e fakamālohi, ʻa e siokita, ʻoku ifo ke te tuʻu hake ʻo te ke vakavaka ʻo ʻita ʻo kē ki he motu ʻa e kau hanga. He tokua he hā ai kita pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo, ʻoku talamai e ngaahi meʻa ʻoku ifo, ʻoku sio ki ai, ko e ngaahi fua ʻoku ke holi ki ai, ngaahi meʻa ko ē. He ʻikai ʻoku te ke ʻilo ki ai. Sio, ko e natula ia e fuʻu kolo ko ē. Pehē kita pē meʻa ʻoku te maʻu. He te fai ʻū meʻa pē. Ka talamai ia, ʻikai te ke ʻilo, ʻikai te ke kumi ʻa e puli ia pē. Veesi 15 ki he 19, sio leva ki he ikuʻanga ʻo e kau koloaʻia. Ko e kau fai fakatau e ngaahi meʻa naʻa nau koloaʻia. Te nau tutuʻu mei ko e fānau kai, ko e meʻa pē ke tau lahi. Talamai nautolu ke lotu. ʻO tau pehē ʻo ko e lotu ko e meʻa pē ke tokoni mai kiate au ko ē ke maʻu ʻeku koloa. Ko e lotu ko e meʻa pē ke tokoni kiate au ke maʻu ʻeku ngāue. ʻOku maʻu pē ʻeku meʻa ko ē, sai ke kiʻi fakatukutuku atu e lotu ka leo te lea faingataʻa ʻe hoko mai. ʻOku hangē ʻoku tau fakakaukau pehē maʻu pē, ko e anga e ngāue, ko e anga e meʻa ʻoku fai ʻoku tau kumi maʻu pē tautolu ha faʻahinga tokoni kiate kitautolu, mou sio ki he fuʻu kau tuʻumālie ko ē veesi 15, 16. Te nau pehē, ʻoiauē, ʻoiauē, ʻa e kolo lahi ko ē naʻe kofu ʻaki e tupenu mahuʻinga, kulokula, kula ʻahoʻaho, teunga koula, makakoloa, mataʻitofe. Mou ʻilo mālohi e maama ko eni ia. He fai e meʻa kotoa pē ke fakahāhā hotau ivi, e meʻa ʻoku tau lava. Ko e fuʻu kolo ia ko eni. ʻA eni ʻoku nau tuʻu, ʻoiauē. ʻA e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ko e hope taha. Fakatuʻa talanoa ē, mo mau kiʻi putu ē naʻa ke ʻAmelika. Naʻe tala mai kiate au, mou sio pē naʻe tokangaʻi ʻa e putu. ʻA e lahi e foʻi fakamole ʻataʻatā pē ia ʻi he ʻū tapu mo e ʻū meʻa ke show he ʻaho ko ē mo e fuʻu saliote mōsi mo e meʻa. Hanga taki ano ʻaonga ʻana ki he peke. Mou sio ki he meʻa ʻoku tau vivili tautolu he meʻa ko ē ko e hā. Tau fakamolemole ke fakahā ʻetau meʻa ʻoku maʻu. Ko e foʻi show ʻataʻatā pē ke kolo, ke kakai ko e ʻuhi ko e hā. Sio ki he talamai mai, ʻoiauē, ʻoiauē. Ki hope taha, mole taha. ʻA ia ko hono moʻoni kāinga. Ko e ʻū meʻa lahi ʻoku tau piki ai, ʻa e ʻū koloa. Ko e ʻuhinga talanoa ko eni. Ko e meʻa kotoa pē, ʻa e koloa, ʻa e fiemālie, ʻa e lelei, ʻa e meʻa ʻoku ifo, ʻa e meʻakai, ʻa e ʻeveʻeva, ʻa e meʻa pē ʻoku fiefia ai ʻa e maama ko eni. Ko e foʻi hope taha ʻosi. Houa pē hoʻo mate, ʻosi. Houa pē taha e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻosi. ʻOku fakafiefia maʻu pē ʻalu ki he ngaahi putu. ʻOku fakapapau maʻu pē ke pehē ʻe Sīsū ko e kau mate ke nau tanu ʻa e kau mate. Ko e kau mate, nau tanu mate. Kau pekia ʻalu ʻo lolo, nau tanu pekia ko e toe ʻalu. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakamālō ai he putu, ko e meʻa naʻe fakamanatu kiate au mo koe ʻa e meʻa ʻoku totonu ke mahuʻinga. Pea ke fakapapau pē. Foʻi houa pē taha, ko e foʻi miniti pē taha, ko e foʻi sekoni pē taha. Talamai ko e taha ʻo e ngaahi kāinga ko ē ʻi Tonga, ko e siʻene punou ke fakamaʻu hono senitō. ʻO mate ai. ʻOku ʻikai ke tau moʻui. Ko e ʻuhinga ke kātoa e meʻa naʻe tala, tala mai ni ʻoku maʻu hono lakanga māʻolunga he ʻōfisi ako ʻi Tonga, taha e kau talēkita, kātoa e ngaahi meʻa kātoa ko ē. Foʻi houa pē taha, mole kotoa. Sai, ʻe fēfē leva ʻetau nofo fakalangi? Kamata he veesi 20, ʻuluaki ia. Fiefia he maʻu e folofola ʻa e kau palōfita mo e kau ʻaposetolo. Veesi 20, ē? Ke sio ki he lio mo e fiefia pē ʻa e langi ʻi he fefine, mo kimoutolu ʻa e kau lotu, ʻa e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita. He ko fē kau ʻaposetolo mo e kau palōfita? ʻA ena he Tohi Tapu. Ko nautolu ʻoku tau ʻilo mei ai, ko e fuʻu kolo ko eni fakatautimala, ko e fuʻu kolo ko eni ʻe ʻauha, ko e fuʻu kolo ko eni ʻoku hinga, ko e fuʻu kolo ko eni ʻoku tēvoloʻia, ko e fuʻu kolo ʻuli ē, ko e meʻa maʻa kotoa pē ʻuli ē he kolo ko ē. Sio, mahuʻinga ke ke ʻilo ʻe koe ke te ke ofo. Taimi ko ē ʻuli ai e meʻa, taimi ko ē te ke ongoʻi ʻoku tēvoloʻia e ʻao. Pea ʻoua te ke ofo ai, he ko tautolu ʻoku tau fiefia ʻi he ʻilo ʻa e fakahinohino ʻa e kau ʻaposetolo mo e kau palōfita. ʻA ia ko e veesi 22, fiefia he taʻetokaʻi. Fiefia pē ko e taʻetokaʻi. Kāinga, ko e taha e meʻa ʻoku ou ako. ʻAlu ki he ngaahi feituʻu ko ē, ʻomai pē au ka ko e taʻetokaʻi pē au ʻi ai. ʻOku ou fiefia ʻi he saiʻia au. Ko e te haʻu mei ai, ʻoku ʻikai meʻa ʻe ua fakahoko, ʻa e, ʻoku ne anga ueʻi ʻeku laumālie. Ko e te ana, ko e taha fenga maama mau loto ke nau. Ko hana ha meʻa, ʻa e ko e meʻa ʻoku ʻuluaki ʻoku seke nau, ʻoku seke nau. Hana ha meʻa naʻa ku fai, ko e ʻuhinga ʻenau pehē. ʻA ia, ko e meʻa faingataʻa, ko e meʻa talanoa, ko e meʻa faingataʻa ʻa e fiefia he taʻetokaʻi. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻilo mei he ʻāngelo veesi 21, ko e ʻū meʻa ʻoku nau nofo ai, ʻa e tā haʻape, ʻa e kau faiva, ʻa e ifi talupite, ʻa e feiʻumu, ʻa e ko e meʻa momosi, ʻoku lau pē ko e feiʻumu, ʻa e fuʻu meʻakai, ʻa e kātoanga kai, kātoanga mali, ʻa e ngaahi meʻa kātoa ko ē ʻoku nau hohaʻa ki ai. ʻE ʻosi. Heʻikai toe ʻilo ai e ngaahi meʻa. Ko e toutou tā e meʻa fuʻu, e fuʻu meʻa ko e leʻo, ʻe ʻikai ʻaupito kei fanongoa ʻe he veesi ʻa e leʻo e kau tā haʻape. Heʻikai kei ʻiloa ʻe koe ʻa e kau tufunga. Heʻikai toe ʻilo, heʻikai, heʻikai, heʻikai. ʻE sai pē taʻetokaʻi tautolu he meʻakai, ngāue he ngaahi kātoa, ngaahi meʻa ʻoku ʻalu ki ai. Fiefia he taʻetokaʻi, ko e fakaʻosi ia. Fiefia he fakamamahi, veesi 24. Pea naʻe ʻilo ʻiate ia ʻa e toto ʻo e kau palōfita. Meʻa faingofua, meʻa ʻoku koloa ʻoku fai. Meʻa faingofua ʻi koe mo au, ke ta tukuange ʻeta tuʻu he moʻoni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai te u ngāue lilingi ho toto, te u toʻo hoʻo ngāue, te u toʻo ho lāngilangi, te u toʻo hoʻo mafai ke ke toe lea ha feituʻu. Fiefia he fakamamahi. He ko e hā? Ko eni tau fanongo, ko hotau koloa tautolu tuʻu ʻi langi. Fanongo ke fanongo lau e lau ʻa Sīsū. Ko hotau koloa tuʻu ʻi langi, ko ʻetau koloa ʻi langi. Ko ia ai, mahuʻinga ke tau feʻauʻauhi tautolu he faʻoaki koloa ki langi. Fanongo lau ʻa Luke vahe 12 veesi 3. Naʻe fanga sipi tokosiʻi ʻoua ʻe manavahē, he kuo finangalo hoʻomou Tamai ke ʻatu kiate kimoutolu e puleʻanga. Finangalo ʻetau Tamai. ʻIkai ko koe pe ko au, finangalo ʻetau Tamai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva veesi 33, fakatau atu hoʻomou ngaahi ʻotoʻota. Fanongo ki he lau ʻa e fuʻu koloa, fuʻu koloa fakatau mai. Fakatau mai koloa, fakatau mai koula, fakatau mai siliva. Tautolu ko e kolo ko ē, fakatau atu. Liʻaki. He ko e ʻuhi ko ʻetau koloa ʻetau toki faʻoaki ki hē. Ko hono fakatau atu, ko hono foaki ʻetau ngaahi meʻa, ko ʻetau faʻoaki ʻetau koloa ʻi langi. Tau fai fiefia, tau meʻa, tau lotu muʻa ʻi ai. Tali mai.